aborígenes. ¡Pura música!
presencia musical de Su Majestad. Muy bienvenidos sean al cagadero, hijos míos, aborígenes, esclavos, cuadrúpedos, compañía y toda la familia. ¡Pónganse de acuerdo! Ahora sí que para romper el pinche puto hielo les voy a tocar la panocha. Mucha pinche ropa allá abajo. Parece invierno en Chicago. Parece invierno en Chicago.
¡Amores! ¡Quieto!
todos ustedes al show de Su Majestad Imperial Silverio.